oix ninh yienc yie nyei jauv, Ziouv nyei en gengh hoc haic. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv dorh jienv yie yaac ken jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie hiuv yie nyei Maaih ziangh hoc guei seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baengc zuoqv. Maaih ziangh hoc daic, maaih ziangh hoc zuqc zorc longx, maaih ziangh hoc caeqv yaac maaih ceng. Maaih ziangh hoc nyiemv yaac maaih qatv, maaih ziangh hoc nzauh maaih cangx hengx, maaih ziangh hoc mbuo zuqc qanv, maaih ziangh hoc mbuo maaih haiz qanv, maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc lorz, maaih ziangh hoc mbuo muoc dingh laaih, maaih ziangh hoc mbuo haih siouc, maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc guangc. Maaih ziangh hoc betv, maaih ziangh hoc zuqc lunx, maaih ziangh hoc sekv maaih gorngv waac, maaih ziangh hoc zuqc hnaangx, maaih ziangh hoc yaac zorngv, maaih ziangh hoc mborqv jaax yaac maaih taaih baengc. Laauh duqv zoux nyei gong maaih duqv haaix nyungc longx, baamh mienh mouc laanh maaih gong zoux. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih zunh Ziouv Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei zunh Ziouv. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih zunh Ziouv Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei zunh Ziouv. O qiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc Ziouv baengh orn. Yie zunc dingc hnangv weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux deix fuqv yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov Ziouv tipv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux buatc Ziouv nyei qaqv henv faaux. Yie gengh sienx dingc taux baac Tin-Hungh Ziouv goux yie. Maiv gunv yangh hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maaih zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maaih gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih ndorm haih yietc zungv juangc jienv yiem naaiv jangx taux Ziouv nyei en yiem yie mbuo maengc. Ziouv gengh dorh yie mbuo, nzie yie mbuo yiem nyungc-nyungc ziangh hoc. Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo mangc nzuonx gengh buatc taux Ziouv nyei, Ziouv gengh longx haic. Ziouv dorh yie mbuo maengc, yaac bun yie mbuo haih maaih lamh hnamv yiem meih. Ziouv ziux goux yie mbuo norm-norm ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo gengh orn-lorqc haic, haih juangc jienv fu-sux Ziouv ih ndorm, yaac muangx Ziouv nyei waac, yaac bun yie mbuo haih mangc dingc Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc. Laengz zingh haic Ziouv, yie dorh mv deix zungv dongh Ziouv bun yie hnamv cuotv daaih yiem Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh orn jiu-baang mienh nyei hnyouv ih ndorm. Laengz zingh haic, zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se ih ndorm oix gorngv taux yiem nyungc-nyungc ziangh hoc longx fai ciouv, mbuo buangh zuqc kuonx hnyouv fai hnangv nor, mbuo haih maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu oc. Weic naaiv oc, yie ganh mv baac hnamv taux mv deix zungv, weic zuqc yie mbuo ganh nyei hmuangv doic mv baac zuqc buangh zuqc gengh kuonx hnyouv nyei oc. Yiem nyei gorx caux yie mbuo dorn nyaam nyei maengc oc. Se jiex daaih ninh mbuo duqv caux mbuo nziaauc, se gorngv taux deix hnangv nor oc. Liuz bun taux yie ganh oc, yie hnamv taux yie hnangv nor haih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih ih ndorm bun taux taan taux mbuo yietc zungv fih hnangv nyei oc. Yie hnamv taux hnangv nor. Liuz yie mv gorngv camv, mv baac se gorngv taux i diuc oc. Se da'yietv nyungc oc, se gorngv taux yiem nyungc-nyungc ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei, mbuo haih maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu, weic zuqc Tin-Hungh ninh caux mbuo yiem oc. Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yiem wuov Singx Nzung Sou 23 zaang wuov, Ndaawitv ninh gorngv deix waac hnangv nor, yiem wuov, ninh gorngv, Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Ninh gorngv hnangv nor, meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie oc. Ninh hnangv nor gorngv weic zuqc Tin-Hungh caux ninh yiem. Yaac fih hnangv nyei I^saa^yaa 41 zaang da'10 yiemc. Naaiv se Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh benx ninh nyei bou nor oc, se ninh Tin-Hungh gorngv mbuox hnangv nor oc. Yiem wuov da'10 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx gamh nziex yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih oc. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh, Yie caux meih yiem oc. Yaac fih hnangv nyei yiem Siang-Ging Sou oc, Matv^taai Sou 28 zaang 19 mingh taux 20 yiemc wuov, Yesu ndaangc, Yesu paan nangh daaih oc, ndaangc ninh aengx faaux tin-dorngh, ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh mbuox naaiv mv deix waac naaiv gengh longc jienv haic zuqc aav dangh mv lauh yie mbuo aengx oix gorngv taux, aengx gorngv taux Tin-Hungh nyei gong, ninh bun yie mbuo koi yie mbuo hnyouv daaih yaac koi jauv daaih bun yie mbuo zoux. Se gorngv bieqc deix aengx jiex mingh taux hnangv nor oc. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, yaac mbuox mbuo yietc zungv oc, mv zeiz gorngv wuov zanc hnangv, mv baac ih zanc oc. Ninh gorngv, Yesu gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Yie hiuv duqv fih hnangv nyei oc, yiem naaiv jiu-baang, jiex daaih yie duqv caux Yauh Sing gorngv deix gorngv taux jiu-baang nyei eix leiz, Gorngv deix jiu-baang nyei wuov, hnangv gorngv jiex daaih hnangv nor hnangv nor, ninh gorngv taux mbuox yie taux dongh mv lauh oix zuqc yienc hnangv nor oc. Gorngv taux jiu-baang dorngx la'haaix oc, yie hiuv duqv taux deix dien. Liuz yie hnamv taux, Youv, hnangv nor hnamv naaic gengh haiz, yie hiuv duqv gorngv haih kuonx hnyouv nyei oc. Weic zuqc mbuo zuqc yienc, mbuo zuqc hnamv taux nqa'haav hingv hnangv nor oc. Liuz yie zorqv daaih hnamv taux naaic oc, yie hiuv duqv nzunc baav naaic mbuo hnangv janx waac gorngv nor, mbuo hnamv taux naaic nor, mbuo maaih deix mbuo uncertain oc, mbuo mv hiuv duqv nqa'haav hingv hnangv nor. Mv baac yie hnamv taux naaic oc, mv baac yie bieqc hnyouv taux naaic nyei, weic zuqc nzunc baav mbuo maengc Tin-Hungh, fanh Tin-Hungh dorh mbuo fai maaih haaix nyungc yienc yiem mbuo maengc, mbuo maaih hnangv nor hnamv nyei oc. Mv baac yie hiuv duqv bun mbuo, yie se orn mbuo nyei hnyouv gorngv taux gorngv, mv gunv mbuo zuqc hnangv nor yienc fai oc, mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, weic zuqc ninh caux mbuo yiem, ninh caux mbuo yiem oc. Mbuo zuqc, yie oix orn mbuo nyei hnyouv gorngv taux gorngv, mangc dingc Tin-Hungh, ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei hnangv nor oc. Muangx daaih zungv Tin-Hungh zungv mbenc jienv taux mv deix yietc zungv liuc leiz nyei hnangv nor. Maaih deix zanc mbuo mv gaengh buatc cing oc, mv baac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc nzengc mi'aqv oc. Weic zuqc ninh hiuv duqv nyungc-nyungc, ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Hnangv Yesu ganh gorngv nor oc, mbuo mv gaengh gorngv, Tin-Hungh zungv hiuv duqv mi'aqv. Ninh liuc leiz tengx hnangv nor bun oc. Yie mbuo ganh nyei maengc mv baac fih hnangv nyei oc. Yie mbuo, Tin-Hungh zoux gong yie mbuo maengc gorngv taux, you know, Tin-Hungh mangc gaax Tin-Hungh oix hnangv nor longc dongh mbuo buangh zuqc nyei jauv, mbuo hoqc taux nyei jauv, hnangv nor aengx zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie mbuo yaac hnamv taux hnangv nor oc. Aengx jiex mingh da'nyeic, gorngv taux gorngv da'yietv, mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh zanc-zanc caux mbuo yiem, mbuo yaac haih bangc kaux ninh. Da'nyeic nyungc oc, yie oix bun mbuo jangx taux oc, mbuo haih maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, weic zuqc ninh liuc leiz mbuo qiemx zuqc nyei, ninh zungv mbenc ziangx bun mbuo oc. Yiem wuov Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang 11 yiemc mingh taux 13 yiemc caux 19 yiemc se Baulo hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Yie yaac maaih zeix, yie yaac maaih zeix hnangv naaiv nor gorngv, weic zuqc yie, se gorngv dorngc norm waac mv baac se yie zeix hnangv oc. Yie yaac maiv zeiz hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc yie qiemx zuqc haaix nyungc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv, maiv gunv maaih camv fai zoqc, yie buangv hnyouv aqv. Yie hiuv duqv buangh dangx douh nyei ziangh hoc, yaac hiuv duqv buangh maaih benx nyei ziangh hoc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc yiem haaix ndau duqv nyanc beuv fai hnyouv sie jienv yiem. Yie maaih zengc fai maaih gauh longx, yie buangv hnyouv aqv. Giduc bun yie maaih qaqv nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Liuz 19 wuov ninh hnangv nor gorngv, Yie nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc. Meih mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv, ninh, ziux ninh maaih nyei, ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun meih mbuo oc. Se joux baav yie se maaih deix doqc zuqc ndortv mv baac se eix leiz se mbuo buatc guaaic wuov gorngv taux gorngv, oix gorngv, Baulo gorngv taux gorngv ninh qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, Ziouv zungv ganh mbenc bun oc. Yie mbuo mv baac gengh buatc hnangv nor nyei oc, weic zuqc nzunc baav mbuo hnamv gorngv mbuo jouh Tin-Hungh oc. Mbuo hnamv gorngv, ok, yie mbuo qiemx zuqc naaiv, qiemx zuqc wuov. Mbuo zungv gaengh hiuv duqv mengh Tin-Hungh hnangv nor mbenc, mv baac Tin-Hungh zungv, mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo jouh Tin-Hungh, ninh zungv mbenc sung yiem mbuo maengc oc. Aengx jiex mingh yiem Matv^taai Sou wuov, Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo gorngv taux maengc nyei nzauh oc. Ninh gorngv taux yiem wuov da'luoqc zaang ninh gorngv taux mbuo qiemx nyei, mbuo zuqv lui-houx, mbuo qiemx nyanc qiemx hopv nyei jauv oc. Yesu hnangv nor gorngv mbuox mbuo, ninh hnangv nor gorngv yiem wuov Matv^taai Sou da'luoqc zaang 32 yiemc mingh taux 33, Yesu gorngv, maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh, haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. Gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo oc. Mv norm mv yiemc Ging-Sou gengh orn duqv yie mbuo hnyouv camv haic, weic zuqc bun mbuo jangx taux gorngv mbuo qiemx longc nyei Tin-Hungh Zaangc Diex ninh zungv hiuv ndaangc mi'aqv oc. Weic naaiv ninh gorngv aengx, ninh aengx gorngv taux gorngv, weic naaiv mbuo mv zuqc nzauh oc. Mbuo mv zuqc nzauh taux mv deix zungv oc. Mbuo weic zuqc mbuo buatc hnangv mbuo buatc wuov cuotv fangx nangh yiem TV fai cuotv ziex nyungc oc. Ninh gorngv taux, O, meih zuqc qiemx zuqc naaiv, meih zuqc qiemx zuqc naaiv, gunv maaiz, gunv maaiz. Mbuo hiuv duqv fai? Ninh gorngv wuov janx waac gorngv commercial wuov oc. Mbuo mangc lauh daaih nor, maaih camv nyungc ninh mbuo oix mbuo maaiz, weic zuqc ninh mbuo gorngv, Hei, meih zuqc qiemx zuqc naaiv, gunv maaiz, tov maaiz, oix meih maaiz hnangv nor oc. Liuz Yesu se fih hnangv nyei gorngv taux nor oc, mbuo mv zuqc nzauh taux deix zungv. Mbuo qiemx longc nyei Tin-Hungh zungv mbenc bun mbuo. Se hnangv nor, se orn mbuo gorngv taux gorngv mbuo qiemx zuqc nyei haaix nyungc, mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc Tin-Hungh zungv mbenc bun mbuo nzengc mi'aqv oc. Se gorngv taux oc, setv mueiz se yiem yietc zungv mbuo buangh zuqc nyei, mv gunv nzauh fai mv gunv longx nyei ziangh hoc fai mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc, oix orn mbuo nyei hnyouv se gorngv lorz Tin-Hungh, weic zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien Tin-Hungh caux mbuo yiem, weic zuqc Tin-Hungh maaih nyei, ninh zungv mbenc sung bun mbuo. Hnangv nor mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh oc. Yiem Yaakopv Sou da'feix zaang da'betv yiemc wuov caux da'ziepc yiemc se gorngv hnangv nor, Oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc taaih nitv jienv meih mbuo, daaih nitv jienv meih mbuo. Oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux oc. Yie oix, yie mv hiuv duqv yietc zungv yiem naaiv oc, se mbuo nyei maengc se hnangv nor, mbuo yiem haaix. Maaih deix mbuo caux mbuo duqv mangc fangx nangh cuotv oc. Mbuo maaih nor, mbuo maaih lamh hnamv yiem naaiv nyei fai? Da'faanh mv maaih nor, yie oix bun qangx mbuo oc, bun mbuo haih sienx kaux yaac haih zipv Yesu oc, weic zuqc ninh se benx, ninh zeix mbuo daaih, ninh yaac benx Njoux Ziouv, ninh yaac benx Ziouv yiem mbuo maengc, ninh yaac benx dongh maaih qaqv wuov dauh oc. Yiem Yo^han Sou da'yietv zaang 12 yiemc wuov, Yo^han fiev taux Yesu hnangv nor, ninh gorngv, Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Se hnangv jiez gorn yiem hnangv nor, mbuo maaih lamh hnamv jiez gorn yiem naaiv, mbuo zuqc zipv Yesu yiem mbuo nyei maengc yaac sienx kaux ninh oc. Yiem, yaac fih hnangv nyei yiem Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc, Yesu ganh gorngv ninh hnangv nor gorngv, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov oc. Da'yietv se gorngv hnangv nor, mbuo zuqc zipv ninh, mbuo zuqc sienx kaux ninh, yaac mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Yesu se benx Njoux Ziouv. Ninh haih dorh mbuo mingh, ninh dongh wuov dauh hnangv haih bun mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc, dorh mbuo mingh taux tin-dorngh oc. Yiem Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc, Se hnangv nor gorngv, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun meih duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh nyei mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux oc. Weic naaiv oc, se mbuo maaih lamh hnamv hnangv yiem Ziouv Yesu oc. Yie se mv gorngv camv hnangv, jang gorngv mbuox mbuo naaiv mv gorngv camv, mv baac oix bun orn mbuo nyei hnyouv gorngv taux yiem mv norm maengc oc, mbuo mv hiuv duqv mbuo nqa'haav hingv zuqc buangh zuqc hnangv nor, mv baac mbuo haih maaih lamh hnamv nyei. Weic zuqc i nyungc oc, mbuo haih maaih lamh hnamv. Da'yietv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo ni, mbuo jouh ninh nyei fai? Norm-norm ziangh hoc mbuo yaac caux ninh yiem eix leiz se mbuo jouh ninh, mbuo lorz ninh yiem mbuo maengc oc. Yesu ganh gorngv oc, ninh orn mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo zuqc lorz ninh, mbuo zuqc ngaengv gaengh oc, hnangv wuov Ging-Sou ninh ganh gorngv nor. Liuz haaix dauh lorz ninh oc, ninh oix caux mbuo jiu tong, ninh oix dorh mbuo, goux mbuo oc. Liuz da'nyeic gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem mv norm maengc, weic zuqc mbuo qiemx zuqc haaix nyungc ninh zungv mbenc sung mi'aqv. Mv baac mbuo zuqc jouh ninh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yie oix daux gaux hnangv nor liuz, yie mbuo aengx aav dangh wuov nyei auv caux yie mbuo aengx gorngv muonc deix gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor mbenc gong, yie mbuo duqv zoux yiem nqa'haav hingv oc. Hnangv nor yie mbuo zungv daux gaux laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih ndorm Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv gorngv taux weic Ziouv nyei en hnangv bun yie mbuo maaih lamh hnamv yiem norm maengc. Nzunc baav yie mbuo zuqc buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic. Nzunc baav Ziouv yaac gengh ceix fuqv bun yie mbuo camv haic, yie mbuo zungv saauv mv hingh. Nyungc-nyungc ziangh hoc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie laengz zingh Ziouv yaac dorh yie mbuo yietc zungv haih caux yiem naaiv jiu-baang gengh orn-lorqc haic, duqv buatc Ziouv nyei en yiem naaiv. Yaac tov Ziouv orn yietc zungv mienh muoz nyei hnyouv yiem ninh mbuo zuqc buangh zuqc mv deix ziangh hoc yiem mv norm jiu-baang. Mv baac hiuv duqv gorngv dingc gorngv Ziouv ganh zungv mbenc sung nyungc-nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Yaac laengz zingh haic Ziouv. Ziouv ganh orn yie mbuo nyei hnyouv hnangv. Ziouv ganh zoux gong yie mbuo nyei hnyouv hnangv, dongh haaix norm dorngx yie mbuo qiemx zuqc jouh Ziouv. Yie hiuv duqv gorngv norm ziangh hoc Ziouv yaac ganh bun yie mbuo haih hiuv duqv yaac bun yie mbuo ganh lorz Ziouv. Dongh maaih deix mv gaengh sienx kaux Ziouv deix, yie hiuv duqv gorngv Ziouv nyei Singx Lingh yaac zoux gong yiem ninh mbuo maengc. Ziouv meih ganh dorh meih nyei waac daaih nzopv taux ninh mbuo mba'nziu, nzopv taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv mengh gorngv ninh mbuo ganh yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc Ziouv. Yaac laengz zingh Ziouv, Ziouv Yesu ganh benx yie mbuo Njoux Ziouv. Meih yaac gorngv meih gengh zien jauv, dongh mingh zaangc ndioux diuh jauv. Laengz zingh Ziouv, meih siev meih ganh nyei maengc weic yie mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax, yaac buo hnoi paan-nangh daaih, meih hingh daic zuiz, meih hingh daic daic nyei qaqv. Weic naaiv yie mbuo gengh maaih lamh hnamv. Mv gunv yie mbuo maengc jiex seix, haaix norm ziangh hoc yie mbuo mv hiuv duqv. Mv baac yie mbuo maengc jiex seix nor, yie mbuo hiuv duqv yiem norm ziangh hoc yie mbuo nyei lingh wuonh duqv caux meih yiem. Laengz zingh Ziouv bun deix waac orn yie mbuo nyei hnyouv ih ndorm. Zanc yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.